Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling, ech sinn nach ëmmer hei am Ex-Risikoland Lëtzebuerg an haut erzielen ech iech nees e Witz aus mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Bësse Wand, ok. Also de Witz Nummer 14, deen heescht Am Bett, ass eng Positioun, Dativ. Gëff mer deng Hand, seet d'Wahrsagerin zu hirem Mann, deen nieft hir am Bett läit. Virum Aschlofe Ging ech nach gär eppes liesen. Voilà. Hoppla, eng Bei. Ass geféierlech hei am Risikoland, Ex-Risikoland. Also, d'Iwwersetzung, Au lit, Donne-moi ta main, dit la femme à son mari qui est allongé à côté d'elle dans le lit et la femme elle est elle sait prédire le futur donc donne-moi ta main parce que avant de m'endormir j'aimerais encore lire quelque chose so uh, a man and his wife they are uh, lying together in a bed and uh, the the wife uh, says to her man uh, give me your hand and the wife is a fortune teller so the wife says because before I uh, fall asleep I like to read something Méi esou mega Witzer fannt der a mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. A fir déi vun iech, déi gäre Verbe léieren, lëtzebuergesch Verben, Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat englescher Iwwersetzung, mat der Hëllef vun der Aktioun Lëtzebuergesch, oder hei Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat der franséischer Iwwersetzung. Dat war et och scho nees. Ech soen iech Merci fir är Opmierksamkeet. Dat ass geféierlech hei. Bis geschwënn. Au revoir.